Formandu kursu Pedagojia no Didátika Literatura Infantíl Juvenil simu sertifikadu kursu sábadu semana kotuk iha Sentru Kultura Portugal, Embaixadór Portugal, Dili. Kursu Pedagojia no Didátika Literatura Infantu Juvenil organiza husi projetu Uniaun Europeia no Prokultura PALOP Timor-Leste, ba korpu dosente no alunu Fakuldade Edukasaun, Arte no Umanidade husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, no profesór sira husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, ne'ebé frekuenta kursu Pedagojia no Didátika Literatura Infantu Juvenil. Formadór Miguel Gulando hateten, sertifikadu ne'e entrega ba grupu tolu, kompostu husi estudante finalista UNTL, profesór sira husi CAFE, no mós profesora sira husi UNTL. Fizemos a entrega dos certificados a três grupos de formandos, os alunos que pertencem ao CAFE, que são professores, os alunos finalistas da UNTL e os professores universitários da UNTL. Todos eles tiveram formação em didática e pedagogia da literatura infanto-juvenil. Porquê que isto é importante? Porque as crianças que leem são cognitiva e emocionalmente mais desenvolvidas do que as crianças que não leem. Portanto, é fundamental que desde a infância se comece a promover a leitura junto dos mais novos, para que se tornem leitores. Não só isso vai aumentar a sua mundividência, a sua cultura geral, a sua aceitação e tolerância em relação ao outro, mas também vai fazer com que eles se tornem melhores alunos nas outras disciplinas, porque ganham hábitos de leitura. Estudante Fakuldade Edukasaun Arte Kulturál finalista UNTL agradese ba Embaixadór Portugal, tanba eleva koñesimentu língua portugés. Nia espera iha futuru timoroan barak mak hatene hakerek no ko'alia dalen portugés ho di'ak. Di'ak, ha'u sente orgullu tebes ba sertifikadu ne'ebé mak ami hetan husi Embaixada Prokultura. Ami sente orgullu no agradese mós ba Embaixada ne'ebé mak suporta ami. I esperansa katak buat ne'e buat hotu bele la'o di'ak, sei lori ami ba futuru. Karik sei iha kursu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.